Kembali lagi di channel saya nih, Jalsa 130, dan kali ini saya sudah pakai intro teman-teman. Oke, saya bakalan bagi-bagi tutorial, yaitu bagaimana membuat mesin pencepat tanaman ya. Begini ya teman-teman. Oke teman-teman, langsung aja kita ke tutorialnya ya. Oke teman-teman, ini dia ya. Bahan-bahan pertama adalah stone slab, redstone comparator, redstone repeater, dispenser, redstone dust. Setelah itu water bucket, diamond hoe, red concrete, blok apa saja ya, dan lever teman-teman. Oke, cara membuatnya begini teman-teman. Pertama-tama kalian buat balok, pakai balok apa saja di sini. Di sini 2 dan di tengahnya 1 teman-teman. Oke, begini ya. Setelah itu kalian taruh dirt. Kalian butuh ya dirt. Mana ya dirt? Di sini. Kita pakai dirt teman-teman. Oke, ini dia dirt, dan kalian kasih dispenser di sini lagi ya. Oke, setelah itu kalian kasih balok juga di sini sampai full teman-teman. Setelah itu di sini nanti aja dulu, di sebelah sana aja ya. Setelah itu kalian taruh redstone comparator dan kalian kasih redstone, kalian kasih blok, dan setelah itu kalian kasih redstone lagi. Setelah itu kalian kasih redstone repeater dan kalian kasih redstone sampai ke atas ya. Oke, begini ya teman-teman. Begini. Oke, begitu. Setelah itu kalian taruh begini. Maaf teman-teman, saya agak batuk ya. Oke, begini. Setelah itu begini. Kalian tutupin di sini ya. Setelah itu kalian taruh ini ya teman-teman, water bucket. Dan di sini juga kalian taruh blok. Setelah itu kalian taruh dispenser lagi di sini. Setelah itu kalian hancurkan sininya. Setelah itu kalian tekan shift dan kalian taruh redstone-nya di sini. Kalau enggak kalian tekan shift, nanti bakalan masuk ke dalam sininya teman-teman. Nah, jika tidak menekan shift akan terjadi begini teman-teman. Ya begitu teman-teman. Oke, setelah itu kalian tutupin ya. Boleh juga tidak kalian tutupin. Begini ya lagi teman-teman. Saya tutupin dulu. Oke, bagian belakangnya aja ya. Bener agak? Begini. Oh, ininya harus 2. Oke. Usahakan redstone repeaternya begini ya teman-teman. Oke. Kayak mulai malam nih, cepet. Setelah itu kalian kasih stone slab di sini. Kalian tekan di depannya. Setelah itu begini ya teman-teman.
begini ya teman-teman lagi. Setelah itu kalian kasih lagi 1 ya. Oke, begini teman-teman. Salah. Begini ya teman-teman. Hari mulai malam lagi. Waduh. Gembel. Oke, begini ya teman-teman. Dan kalian tekan shift lagi untuk menaruh ini ya, ini stance labnya di dispenser ya teman-teman. Oke, begini. Setelah itu atasnya begitu juga. Setelah itu kalian, oh my god. Baiklah, kita bakalan minum ramuan dulu teman-teman. Mana ya ramuan? Oh ya, ini dia. Kita minum ya dulu. Saya minum. Oke, sudah ya teman-teman. Setelah itu kalian taruh ini ya, lever. Setelah itu kalian taruh di sini. Oke, begini ya teman-teman. Oke, begini ya teman-teman. Oh ya, kalian garuk dulu di sini ya, pakai hu-nya. Oh ya, hu-nya bisa kalian pakai diamond hu atau hu yang lain. Oke, lanjut ke tutorial berikutnya ya. Oke teman-teman, ini dia ya. Setelah kalian sudah membuat ininya, kalian taruh bone meal ya di dalamnya. Kalian taruh bone meal begini ya, bone mealnya. Kalian bagi aja bone mealnya ya teman-teman. Oh my god. Setelah itu kalian taruh juga di sini bone meal. Dan di sebelahnya teman-teman. Oke ya, begini teman-teman. Mantap. Oke, setelah itu kalian taruh. Jadi beginilah ya tutorialnya. Jika kalian, nah coba lihat saya tanam ini. Setelah itu kalian tekan ya ini, maka dia langsung cepat selesai teman-teman. Begitu ya teman-teman. Setelah itu kalian ambil lagi. Setelah itu kalian tanam begini lagi. Oke teman-teman. Oh ya teman-teman, bagi yang punya spawner skeleton pada saat survival bisa membuat ini ya, agar bone mealnya dijadiin ini, jadi kagak membazir teman-teman. Nah kan, walaupun kita tanam potato sama aja teman-teman hasilnya. Tuh kan, cepat selesai. Itu jadi, oh my god. Oke, di sini aja. Oke teman-teman, mungkin sampai di sini dulu ya tutorialnya. Oi, Enderman, kenapa lo ikutan juga? Oke, kita cheese dulu ya, dia kabur. Oke teman-teman, mungkin sampai di sini dulu ya episode kali ini. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Dadah, see ya.